Uyku apnesi ve cerrahisi tedavisini uygularken uyku testi sonuçlarına göre hastaları basit apne, orta dereceli uyku apnesi, ağır uyku apnesi olarak 3 dereceye ayırıyoruz. Basit horlama ve hafif uyku apnesi aslında cerrahi tedaviye en uygun hasta grubu. Yine burada da problem daha çok burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak bölgesinde. Dil kökünden kaynaklanan sorunlar daha ağır apnelere neden olur. Dolayısıyla bu grup hastaları tedavi etmek hasta açısından çok daha kolay, konforlu, en azından cihaz kullanmaya gerek kalmayacak. Şimdi muayene edeceğimiz hastamızın da damak yapısını göstereyim size. Bu basit horlamaya neden olan yer, hafif dereceli uyku apnesine neden olan yer tamamen damak bölgesi.